kaham. Tei ani video o lamsogo haino hai. Tabuk ang dukhuni mai mui songnai, mui songnai, muya chakhwi songna nai tongo tabuk. Muya chakhwi rok chaya baluk kha hwnkhe tini khe songnai tabuk. Muya chakhwi di songna. Hwnkhe tabuk muya chakhwi. Tabuk khe ang diphorni mui songna nai tongo muya chakhwi. Hwnkhe ang bahai khe muya chakhwi songnai di norok. Choya sak tini ni vlog no paithak jora nai tongdi. Tei rok tei mwswk mwswk tor bai kha. Eko. Tei rok bwsa tok bwsa rok khe sokpai ang tongo. Eko tokla belai khe soitan bo tokla. Susukjak. Masa laiya borok khe. Watwi phaina naimani do phailiya, kaisa nokha pila lang tongha. Watwi phaina naimani. Ikele muya, ma nai naimani muya. Ko, omo tabuk chakhwi songnai ang. Yang nai di khaklo, chini khaklo. Taklai hwnkhe khaklo aswk thailiya do, o bagwi nai matro thaibrwi tei tongo charo. Hwnkhe chakumra je kotor hinkhe nogra phaini se paikha, hwnkhe ulni bwthai ba chikon chikon wng thangkha ta. Tei muya chakhwi songna ang. Chwraini bagwi dal rwi tongkha, bini mui kwrwi kha. Thailik, champa thailik, tei thailik ma wngkha. Muya kho kaham khe. Phunuknai da norok tabuk money plant. Babu kai kwlangmani ta. Buphang money plant. O jaga o, o jaga o. Omo kaikha hwnkhe rang nogo phaio hino do, nok bisingo kaimani khe nok bising hwnkhe wngkha thwi thangkha. Wngkha wngkha baire balti, abo babu tongphuru kaimani si do, omo ani logino bolongni sosai tubukha ta. Hwnkhe tabuk nok bwskango ri tonkha. Omo tongkha hwnkhe doni jago hino. Obo bagwi kaimani sang ayang nokni tubuwi. Abo khe ang mui kaimani, tam tam mui kaimani achai khe norokno phunuknai. Thangwi tongo. Eko milok kaimani ta se achai rimaliya ta khe hai khe chwng thase buphang ko muski bo ri rikha. Se achai liya. Milok da tamo da sido. Aswk kwbangma kaimani oro kolsa achaikha, omo khe milok hinwi tongmani do, gangla se wng thasio. Omo tei kaisa se tamo wngno saimanya. Hwnkhe o jaga khe kosoi, kosoi matro phangnwi se achaio. Naising buphang kotorma wng thangkha ko, omo phangsa no kaham tei amo kaham. Hwnkhe omo pura bwthai thaiya ko, kwchwng drop lungwi tongmani. Oro bo kosoi. Oro bo kosoi. Ang bahai kwrwi kha ko. Paikha. Tei mui kaisa achai rimaliya. Mui masing buphang rok torya wng tongkha ta oro satung rok nangya yaphango. Tabuk se nango. Omorok teisa khaklo khakjaknai tongkha ko. Ani sosa ko o jagani thaibrwi masa kha do, tei thaisa kotor wng tongkha, teisa kora kwlai tongkha. Oboni dol hinkhe chabwi nai buphang rok thwi paikha, omo khe tabuk se omo hai khe wng drop kho. Yang khe ani bwsai lechu chara khai kaimani buphang se thwi tongkha, bwlai rok lai thwi tongkha, buphang no thwi kha nai gana, buphang thwiya kho. Norok nugwi mankha na ani mui kwthwng rok, mui kwthwng agini mui kwthwng rok hinkhe jotono gong paibaikha. Thwi thangbaikha buphang rok, bura wngbaikha khaklo rok, chakwmara rok ta. Hwnkhe khe milok kaimani bo milok achai rimaya wng tongkha. Hai ta kosoi le achaikha, maisingni kosoi. Phangni phangtham achaikha, char bar kai se tabuk achai, tabuk koi ekta buphang achaio. Hwnkhe ani mui naigani tabuk teisa. Eko ani chakhwi, Garo chakhwi, Garo rok hwnkhe chakhwi bo kom chao do, chakhwi chao hai phano suda kom chao. Hwnkhe moso kwthang thainwi ri rikha, chwraino bo charinai. Tei dal, awan riglak ta. Dal rijak hwnkhe awan riya, Garo rok hwnkhe awan riya mui chakhwi o. Maino no mui khe ma sao hina awandi ata chakhwi songkha hwnkhe. Ani mui monna naikha kutukwi tongkha, somsani naimani thok kado, haising bo ri rikha o jaga motomna bagwi ta, haising rikha hwnkhe motomo chakhwi rogo. Hwnkhe bo dal monna naikha, chwraini dal bo. Mwkhang nahaidi kisa kheno mwkhang pek pek khe kolomo. Kisa kheno kolomo ani mwkhang pek pek pura. Ang bwkhwnai bo sujak, bo bwkhwnai kisim bai bwkhwnai khengwi ma tongo. Kolomwi tongkha.